Sataruihnyo, nan ambo hormati, Barajo Junjung. Partamo, assalamualaikum. Basyukur kito kapado Allah, barsalawat kito kapado Rasulullah, Nabi Besar Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kini, insya Allah, untuk jelang Ramadan, kito terakhir berzikir. Insya Allah, kito mulai nanti ari Salasa bulan Ramadan jam 10 pagi sampai zuhur. Zuhur awak sumbayang berjamaah, sudah tu awak pulang. Tapi kalau ari Salasa balimpik jo nu, ma nak baco. Jadi semua. Semuanya pagi sajo lah wirid jo sajo. Nanti dicariakan. Nah, jadi wirid wak tetap. Oke, wirid wak tetap lah. Jadi, sagalo dunsanak, di mano sajo barado, mangikuti secara langsung hari ini, kami sengajo menyiarkan dalam rangka jelang Ramadan, bahwa ado babarapo hal yang ka kito salasaikan, baiak ilmu atau kaji, ataupun kito. Qala Allahu Ta'ala fil Qur'anil Azim, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Miyur ndak basabuik. Ini hadis Rasulullah. Ini hadis Nabi. Man fariha bidukhuli Ramadan, haramallahu jasadahu 'alan niran. Kato Rasulullah, barang siapo bergembira, barang siapo sanang ati, faraha tu gembira jo. Bergembira dia dengan bulan Ramadan datang, haramallahu jasadahu 'alan niran. Allah akan haramkan dirinyo masuk narako. Coba yang ado uncu tu. Coba yang ado uni list tu. Itu ulun puaso, alai. Sanang jo ati bunyi ni dah. Ai ka poso lah, tahu awak masuak ka poso. Sanang ati usua. Ah, bilo gembira dengan Ramadan datang, Allah haramkan jasadnyo. Sako. Apa ada? Tentu kita akan bertanya, maksudnya tu angko, kenapa seorang beriman itu hatinyo tanang, dadonyo lapang, Ramadan akan datang? Cubolah jo. Awak jak pagi sampai sanjo lah karajo jo. Kecek urang rumah, diagiah anduak, sabun, embe, mandilah jo. Kiro-kiro mandi tu awak, tadi awak lah karajo sahari wah. Kiro-kiro sanang ndak ati awak sudah mandi tu? Atau ka mandi je lah sanang ati? Lun mandi lah wah. Ka mandi je mulai ati sa. Ah, cuntuh lo kini, awak lah 11 bulan, Pak. Nopa ciek, sepa ciek, wah. Duo ko nyo ko tigo. Ampek ko nyo, nan, iyo nan ka manggantian tu tuo, ya. SMA surang, nan matah-matah. Tibo kini nyo ka Jakarta, eh. Nyo secara langsung diikuik ini ko, nonton ko. Ai ko barek ende awak ka mandi. Mandi tigo kali sabun. Awal Ramadan rahmatullah, 10 hari nan partamo rahmat doanyo, Allahummarhamni wali walidayya birahmatika ya. Li takana dek awak leh. 10 partamo. Tu tiwih partamo tu jo. Di kaduo basabun, Allahummaghfir zunubi wali walidai birahmatika ya. Ah, tu doso tu. Basabun barasiah tu. Ah, sudah basabun barasiah lai ko. Allahumma, ndak takini doh, Pak. Allahumma a'tiqni, wahai Tuhan, bebaskan aku dari naraka dan masukkan ka dalam. Kan patuik itu nyo dak? Baa patuik itu nia? 10 hari nan partamo awak dapek rahmat. 10 hari nan kaduo awak dapek ampunan. 10 hari tarakhir kito mandapekkan kebebasan dari. Patuik ndak kito gembira Ramadan tibo? Sia nan rusuah, Tuangku? Urang babisan nan rusuah. Baa awak ka rumah mintuo awak. Dapek 10 kini, 10 mah. Ajo Tuangku kan ndak ado lai doh. Yo namonyo ndak bampulai ke. Itu tak model gaya mangecek tu. Sabananyo ndak ado nah suami tu rasaki lai cukuiknyo, cukuiknyo rasaki awak. Cuma lah ka kecek-kecek lu kan induak model tu. Baa ka angku, mau ajo angku ke ndak ado kan tahu Tuangku nyo mah. Lah ka mamanih kato lu itu dek tu ni. Sabananyo ndak nak basuami, wak ndak ado nak basuami, tetap ae rasaki wak ado dek Allah nyo. Ah, mambuek manusia gusuah tantahai. Ah, nan mambuek gusuah dari dunia ko lok tantaha. Lai tantu dek lok tantaha. Ang lai tantu dek tantaha. Eh, tantaha, anak santri. Eh? Oh, santri wak. Dipikia-pikia awak sudah tu, kiro iyo deh tu. Nan marusuah awak karajo awak. Dulu ndak ado bajawi, awak ndak paniang nah awak tu. Alah bajawi paniang kama kau buek ka di sapi. Rancak ndak bajawi lai. Elok tak mintak lah jawi deh. Alah payah lah kama sapi. Apa jawi tadi ka boy? Eh, jawi ado dah. Ado dah. Pulang aja leh. Pulang leh. Ado warna merah tu, itu ndak boleh. 14 je dia. Gua ado 12, 13. Seperti 13 mau gua. 13. Ada. Lalu dunsanak di ma sajo barado. Kito mahadapi Ramadan. Iko bantuak yang ka kito dulang. Iko bantuak yang ka kito kumpuan. Nan partamo rahmat, nan kaduo ampun, nan katigo kebebasan. Bagaimana kiro-kiro kito ka masuak Ramadan? Nah, jan main-main. Kini urang sibuk mangaja target ka Ramadan ko. Nama-nama manggaleh nak ka pacah angin, lalok malam ni. Manjaik sampai ka bawah, lamat ka bawah. Masin lalok gini ko. Lain lo kesibukan awak dengan mereka pembisnis. Kalau awak nak ka Ramadan ko sibuk dengan manjalang ayah jo induak, manjalang pusaro guru, manjalang nan tuo-tuo, manjalang mak itam jo mak enek. Mereka indak, nan disibukkan dengan duniawinya. Anak anduang sikatitiran, anak barabah duo-duo, manyasa dahulu berpendapatan, manyasa kudian, nantinyo menyesal. Umah lah rancak, mobil lah mewah, istri lah cantik, anak sudah berpangkat, kironyo ndak ado ciek juo nan ka dibawo mangguak-angguak je nanti. Iyo juo dek awak urang pakiah balenakan. Urang pakiah pagi mangaji, siang mangaji, sanjo mangaji, malam mangaji, makan samo jo urang tu je. Samo bana. Awak tadi mangecek ka emak awak, awak apo emak awak lai. Kayo no urang makannyo samo jo awaknyo. Ado urang kayo tu talok makan tigo sukek deh, Pak. Apo galakan? Galak lo. Onyo kayo tu makan ampek sukek ndak bisa. Ah, mako basyukur kito kapado Allah. Ko matando awak yakin satu, cuma ngaji satu. Akaik bisuak ambo ndak bisa, pagi acara ka Duriah suak. Bisuak acara pagi sekecamatan, sekabupaten, 50 kota bisuak ka Pariaman, Ibu, ah. Kabupaten 50 kota, seluruh majlis taklim sekabupaten 50 kota, ngaji bisuak di Pantai Cermin Gandoriah, Pariaman. Besok. Tu mako ndak jadi mau umrah bisuak, tu mako hari Senin mau barangkek umrah lai. Ndak mau barangkek umrah. Kalau nyo bisuak rencana tu mah, ndak bisa, nyo mah, ambo ado aja agenda. Ah, bisuak sudah mangari, ah, yo jo bakecek aja ni, ko indak banyak lah. Ah, yo pai mandoa, sapo ni doa, pai banyak lah jo. Nyo sah pai je ko nyo. Awak mandoa bisuak, aku ndak pai dah sajo kalau mau kecek. Ndak kecek lah. Alah, dia laki-laki nyo, padusi ko, beko kalau padusi ko jo banyak macam, kue nan dibawa, lapik nan dibawa, manga tu susuah urang ni. Awak, apo galak tu. Ah, ulang baliak dunsanak menghormati. Ah, bisuak sudah mangari kito berdoa, ah, sudah tu ambo pai Isra Mi'raj, apa jam 5 lah barangkek ka bandara bisuak. Sudah subuah. Ah, tu nan laki-laki ajo, nan padusi ndak usah marepot awak. Kalau padusi ko banyak je, kalau ka mandoa ungku lah, ka mangku iko, mangku itu, tu mah ndak maundang. Kalau maundang, cik undang saro lah, panuah rumah tu liak Allah. Awak kalau mandoa batang rumah kini, awak mandoa siko. Leh, kue nasi saro lah, eh. Kue ka bapa. Angguak-angguak. JM tu DC. Kan ado jamaah, jamaah Satria JM tu. JM tu jamaah Satria. Dalam nan pai umrah tu jamaah Satria. Tu mako berita info umrah bamasuakan nan. Ndak babuek lo grup ciek doh. Ha, tu kan mau sampai itu, hari ini kita hari ini. Jadi, batanyo di JM tu. Ha, bisa dijawab di Buma, bisa dijawab di ni, bisa dijawab di Encim, bisa dijawab di apa. Kan grup JM tu ndak ado, ha, ndak dicacaliak grup awak tu. Kan grup awak tu, awak dalam memang. Ha, nan tajadi dek kawan awak, di ma ungku kini dapat di JM tu. Lah, urang baliak dunsanak. Jadi, apa yang harus kita siapkan jelang Ramadan? Itu kaji tu, buah. Ramadan lah nampak di buah nan ka dikaja Ramadan. Ya Allah, sampaikan aku berkah Sa'ban ko, ya Allah, panjangkan umur aku supayo bisa aku masuak bulan beramal di bulan Ramadan. Tu doa urang kini tu mah. Ha, Ramadan lah dibaco tadi tigo pangkek. Untuak sampai ka situ, a yang harus kito salasaian? Ah, yo duo, Bu. Nan partamo, hablum minan nas. Nan kaduo, hablum minallah. Hablum minallah dulu tu, no. Ndak bisa. Hablum minan nas dulu. Bilo lah barasiah sesama manusia, hubungan jo Allah langsung koneksi jo. Tapi bilo ndak barasiah samo awak do ni, hubungan jo Allah langsung terputus, niur. Congko niur ndak basapoan jo ambo doh. Oh, agak bangih kini niur kini ka, Mak. Lah den pasanan, tolong agiah bali ka anu, niur tu mah, bali bajaik. Anak ambo tu yo babaso, jan aku agiah nak lai, wak agiah anak ambo lah. Sakik ati den tu. Iko bangih wak sudah tu, bangih ambo ke. Ah, dah mulia dah. Iyo, ambo lah bapasan dari jak ka Medan, bapasanan. Lah sudah, den niur kecil tu japuik lah, tolong agiah bali banang uni tu. Anak ambo, itu yo nak ambo baso je, cemo kan. Yo, salah mati yo mujua. Tu urang bangih dah. Ah, cubolah den niur awak ndak bakasapoan. Kenapo Tuangku manyabuik, kalau manusia ndak baik jo awak putus connect dengan Allah? Bilo seorang tidak bersilaturahmi, mako ibadahnyo ditolak. Manga sabulan, manga satahun, 3 hari jadinyo. Kini apo hari ko? Salasa. Salasa. Aso wirik Salasa, eh. Masuk, masuk, masuk semua. Kama tu, awak berdoa. Nak tu, ya, nasi kali duo sorang kuih nak, pek nak cik tu. Aku nak kato barasiah lo. Kadang-kadang awak kan ado saketek daging Tuan, sipek egois namonyo. Sipek egois ko ndak amuah marandah, Nilis. Coko Nilis kan gadang umua pado ambo ko. Ah, kalau ambo egois, ambo niyo nak Nilis tak minta maaf ka ambo doh. Mangana ka minta maaf ka den gadang pado, ah, tu namonyo egois. Egois tu bahaso halus tu, bahaso Inggris. Kalau bahaso sabananyo, sin da tesom, mbong da tembong. Sombong. Urang sombong yang model tu. Namun minta maaf. Orang sombong seperti itu, nggak mau dia berbenah diri. Nyo model itu, ka model itu, katonyo tu. Ah, bilo ini terjadi, dunsanak yang hadir, di hati manusia, hati manusia tu namonyo sakit. Manusia kini, Bapak Ibu, punyo panyakik ati sadolah, eh. Baa dek awak lai pernah ati awak sakik? Oi, urang lai pernah ati awak sakik? Nan ma nan indak tu panduto urang tu. Lai pernah sakik ati awak? Lai. Bingik lai pernah? Lai. Ibo ati lai pernah? Lai. Maloyo kaluik lai, Lah, ndak panjang nah kaji kini lah, awak dek ka badoa. Alah, jadi duo je kajinyo. Baa caro supayo awak elok jo urang, Bu Mas? Supayo elok jo urang ni, ikhlaskanlah apa yang terjadi. Manga kambia awak dipanjek urang. Manga taruang awak dicilok urang. Angok awak je diambiak Allah, awak. Awak kadang-kadang gara tanah sajangka, gara kambia sabatang, gara kecek si anu, kecek si anu. Kecek si anu je. Awak harus sanang tini, wah, kecek si anu, Tuangku. Tini tu takah tu kecek ka Tuangku. Tini ko dak pernah kecek-kecek ko dak tantang awak, ah, kecek si anu, anu-anu ko. Ah, si anu mangecek angku tini tu takah tu, takah tu angku kecek, eh. Di ma tarang ni, si anu kecek, ah. Ah, si anu tu, si anu lo nyabuik kecek, eh. Anak sabananyo di tini dak ado kecek tu, ah. Ah, ko lah panyabab awak balago bagai badun. Curuik ka pangka. Kok ka dirameh ke muncuang dunsanak awak tu, tapi alai awak marameh. Kok indak kecek urang, kecek urang tu ndak makan sabun je 6 tahun namonyo dah. Jangan buka aib saudaramu. Awak kan ganjil lo. Kalau ati lah paneh tu, nan indak-indak ge basabuik, nan paneh, kini indak bocor doh. Cuma awak ari ka bulan puaso. Baa dek awak, baka sakik ati awak bulan puaso ko neh? Baka bingikan awak neh? Tuduah manuduah awak neh? Bukak samo mambukak awak neh? Bukak ado urang sagawa dek bukak lo sagawa awak. Gilo awak dek tu nyo tu. Ponang lah. Astagfirullah. Dunsanak ambo sadonyo di mano sajo berada, hari ini kami sengaja secara langsung bahwa ado duo hal yang diperbaiki. Yang pertamo, hablum minan nas dulu. Ndak hablum minallah sajo, no. Hubungannyo manusia, hablum minan nas wa hablum minallah. Dalam hadis, hablum minallah wa hablum minan nas. Tapi dalam kaji, manusia dulu. Bilo lah elok awak jo urang, Allah akan tarimo ibadah awak, cu. Tapi kalau awak ndak elok sesama, Allah tolak sagalo ibadah. Ado lo urang ko ibadah ndak paduli jo urang doh. Anu, nah, ado lah ka Makkah, gai. Anu, ado lah undang, gai. Oh, ado lah sampai puluah, gai. Sampai puluah, anu. Urang 70 jangan ni, daripada anu lah. Anu, sampai 70 hanya awak korban siku jawi, lo, bukan. Nyo korban sampai, urang ni, anu, anu. Kalau lihat sanak yang bermati. Jadi, berbaik diri itu adalah di awak tu. Kalau hati awak lah amuah, elok juo urang nyo. Kadang-kadang hati awak tu ndak amuah lo doh, Pak. Awak taraso es antiang. Bagi awak rancak. Awak rancak pado urang tu raso. Bibia awak je tigo, bibia urang duo je awak tigo bibia awak. Tahu kan? Lah, itu permasalahannya apa? Permasalahannya harus mursyid. Nah, dikatakan mursyid ko cerdas kalua di dalam hati. Awak kalau disuruah urang bakaelokan ndak amuah doh ni. Tapi kalau awak nak elok, elok e nyo. Ni sapo lah dunsanak ni? Cubo ado baradiak bara ko sapo lah. Kan ambo juo ndak ka amuah tu lah. Tapi kalau takana di ati, pulang disuruah iyo lo kecek adiak, kecek tuanku tadi mah. Awak ka masuak bulan suci, awak berhadas badunsanak. Ah, nampak manyapu-nyapu di laman. Ah, mahuni, ah. Ah, nyo buduik ni tu je tu. Kalau cakap duo tadi bagi kau. Sanak ibu kan? Sanak ibu kontan. Dia kat saya, saya dua sanak ibu. Ah, sanak ibu. Ah, iyo, baa. Itulah leh salamo ko mo. Iyolah salah awak ka uni awak nan ngene. Ah, kecek uni ndak kau nan salah, doh waden nan salah. Anak bagai ka rancak kalimah. Nangih mah, paluak-paluak lah mah. Takana dulu awak mancari jariang baduo di kau. Sabalah sorang awak jariang dulu, pe. Dapek jariang limo, duo sangah babalah tu. Panggang jariang tu sangaik ka lamak dulu, awak bansai dulu. Iyo ni. Salamo ko awak lah tabawa arus kecek urang, kecek urang. Agiah awak maoh, eh, ni, eh. Tuntuang mati uni capek. Bagalah ka indahnyo kalau manusia hatinyo mursyid. Mursyid ko inyo nan bakandak, beda itu dia. Kalau urang, ambo ingin Nilis ko mangaji jo ambo, ah, tu ndak mursyid tu. Ndak lamo ka itu dah. Pi inyo yang ingin, tibo je nyo. Kan awak nan ingin mangaji, ado malam mari itu lo. Mas mau je banyak, awak wirid sinan ado. Sabanyak, oh, iya, samalam ado lamar cak lah tu, jo. Udah mau malamar-lamar lah, do. Ba suruh nan Tuhan yang je bunyi, ado ungku wirid nah, ambo wirid lah. Ado kati tu. Kena kata jadi ke kati betul. Dia lah mau ojek ke pada tangan. Ojek lah tu ni. Tadi mau, tadi hampir naiak urang tu awak tadi. Pepek peti awak ibu ni. Awak nyapuik gaek ka balai satu, awak mangecek-ngecek urang tu, ojek, ayo, ndak mah. Iyo, bana. Tu Salah. Ndak ado salah, ungku mojek buliah. Buliah, mojek buliah. Bana buliah, apo larangannyo? Pernah mamojek siko dulu. Kampuang Dalam ko mojek pernah. Undang salam lah tu. Tu pakiah. Kini ko namo amek ni ojek, namo nan tahu namo ni ojek. Kalau bu mana kamu ni ojek, Wan? Tarang namo mojek deh, Wan, nanti. Yur, ah, kaba ni, Mak? Tahu kau, ungku wak dulu tu lah mojek kini. Ah, bagi kiro. Pai awak ka pasa, ka pulang awak ndak amuah awak naiak ojek urang lain, dia lah naiak ojek ungku je awak. Lalu ojek ni, ojek ni ndak. Lah limo ojek lalu ati bo ungku, ungku ojek ungku. Salah ka ungku mojek, ndak ado ka salah tu lah. Kan jasa tu. Samo jo pemuda-pemuda tagak di tapi labuah dakek jalan buruak tu, tu jasa tu. Kok jalan buruak tak, awas, Pak. Oh, bawa kiri, bawa kiri. Agiah 2000 ancak tu. Tu jaso, kok ndak badagang motor lalu, Bang. Di anu ko ciek di ma ado jalan buruak dakek di Luhuang. Ha, tu jasa tu jo urang nan maambiak tu, jan diremehan tu. Kalau nak masuak lah lubang awak, ku nak runtuah jalan tu, mati awak deh. Apo? Suruah tagak nan. Ha, lah, pi gaek tu naiak tadi. Mojek ayo, indak, Mak, jan tunggu gaek. Oh, cek. Mandapek piti 5.000 dia tu. Puluah kini lah. Bara kini. Nyo ka Sungai Batuang je. Puluah tu. 2.000 tu je. 10, ah, 10 tu elok dah tu, limo kali dapek 50 ah. Jangan galak. Apo bae galak? Awak tu dipagalakan eh. Ayolah. Aku kan lah banyak nonton ko, salah bakomen-komen ge sadonyo Pak Buya. Awak gratis sajo kaji ka Ramadan ko, nyo tonton, amuah tasadar lo saketek. Nah, nyo di rantau ge ko, urang di Padang, di Medan, Pakanbaru, di Jambi, di Dumai, bai Malaysia ge nonton ah. Ah, lah liek. Jadi, kalau berbenah sesama tu ya, memang lah banyak nampak dek ambo, Bu. Niniak mamak mampadamai, lai basalam, lai sabanta tu. Tapi ndak mursid, ndak karandak e doh, karandak mamak inyo salasai. Awak ndak bakelokan doh, Pak. Kalau karandak urang, awak elok, sado urang tu dakek awak, awak eloknyo, Pak. Beko baliak lah, awak lah mancibia lo liak. Pisti tu. Tapi kalau awak ndak elok, ah, ko muadiak ajo, iyo jo. Ajo salamo ko iyolah salah ajo kek kau mah. Lah talanco muluik ajo kek kau, ajo dek sadang marabo. Ndak ado ajo nan salah dek ajo, upiak nan salah ka ajo mah. Ah, baralah kasantiang itu. Ah, batanak lah itu. Ndak paralu nak mandoa, nak diam tu. Ko indak. Diagiah galak kakak tu. Sia agiah kakak ayuang taruih diagiah kakak. Sia lalu tu piak ayuang taruih je. Kono kakak sia sinduak. Baru samo ayuang taruih, kano taruih-taruih je, ndak amuah singgah mancaliak sanak ka mana? Ka manakan. Hati-hati awak, ari ka rayo. Marantau pulang pakai Pajero, pakai Alphard, pakai oto mewah, istri cantik. Anak sarancak istri cuma bagincu, eh, mah. Cubo jo lalok caliak ko nak bakatumbeh, eh, bantuak e ko. Alah basitel kalua e tu. Alah bakabekan pinggang itu ka bangku nampak demo tu. Bakabekan bini itu dari oto. Nah, lalu di muko mah, ah, salah di kalason etek waktu demo, etek waktu bansaik mah. Mangali tanah karajo mananam ubi. Apak awak karajo e ka sawah ka ladang. Ah, di kalan tintin, alah jadi deh tu. Sia tu ni nan mangalason muko mo ni, anak awak tu mah. Ah, bagalah kasantiang. Ko bakelok e lalu ka anu tu. Namuah lalu ka mai dah. Kama lalu e jo Karajang. Simpang anu namo itu ye? Simpang Pago, ah, Campago lalu e. Kalau ka mai beko lalu rumah induak e beko. Sagan awak nak singgah. Urang pas, urang dicari urang induak urang ka Poso. Dicari urang pisaro urang ka Poso. Dicari urang sanak urang ka Poso. Bersilaturahmi. Dari Sukabumi, dari Jakarta. Pulang e bersilaturahmi. Ah, pulang ka bayo urang. Ndak ado doh, Mak, mancaliak amak je nye hari ka bulan. Onde la ilaha illallah, ka dapek ka dibaco sanang ati induak. Iko dipasang-pasang dek induak indak. Baa pulang nama anak sakolah. Bini awak anu lo. Alah, ilaha illallah. Ah, jangan cucubo tu. Kecek ang ka anak awak tu. Yo ang. Kalau tibo rumah mamak ko nak ayo, etek ang caliak lai dah. Lumbuliang ko indak tibo rumah kawan e ka Puncak Lawang dicaliak. Tibo adiak kakak 1000, pulang ajo teh. Iyo, manye, nyo ko mah kawan e. Aduh. Iyo babahayo urang ni. Kawan e dulu ye. Ko sanak ibu ah. Sanak anduang. Anak mamak, Anak mamak ko bisa dipagarahan ko. Lah balaki je bisa dipagarahan lai. Agak tu bana awak di Piaman ko, anak mamak awak tu lah balaki, lah baranak-ranak jo urang. Apa pagarahnyo tu lah tu? Kau amuah dulu ndak amuah jadi bini den. Takah tu urang juo mamak urang tarangak, tapi ambo sarik barah jo anak mamak ambo tu nyo. Sabab ndak patuik lo, karano ambo surang pakiah. Lo den ni. Ah, lo den sanang tak? Jadi kecek angkek anak awak tu bisuak ancua niur. Pulang eh anak niur nan lah bapitih nan di Palembang, di Jakarta, di Pekanbaru tu ka ma ang? Ka Pantai Gandoriah, ndak ka pantai dulu doh, nak ka rumah etek dulu. Amak pai ang, ah, iko awak sabagai induak tu. Lah mati eh awak nanti niur, takana jo kecek awak tu dek anak awak lai. Pulang di rantau etek dicari. Salah kaji tu batua eh? Ah, kan iyo tu tibo kopi dah. Eh, tu lah kan abih ni kalau kaji batua eh. Kopi tibo. Tu kan rajo encim tu. Ah, banyak. Ndak ado banu jo urang dah. Lah, alhamdulillah. Nyo tiang didikan ayah jo induak itu. Kadang ado lo ayah jo induak kan cilako. Kama jo ang Mamak Itam, kama ngang Mamak Itam ah. Ah, nan tantu dek Mak Itam ang tu. Malindang aja je mah. Kambia nyo tu mamanjai awak nak kurang ajar mah tu. Kok bangih awak ka kakak laki-laki awak, anak awak jan diaja lo bangih kek eh. Kok bangih awak badunsanak, jan dikecek lo kek anak awak. Kalau kecek urang tuo dulu tu, jan nampak na rumah buruak awak dek urang ba. Bagariguah awak badunsanak waktu bagalek, pai lah. Ndak ado awak undang tu bakirin gai awak. Tu baa ndak diundang awak kok lupo gai we. Ah, tu hati-hati pulang gayo bisuak. Kini urang ka pulang basamo. Tiku ka pulang basamo, Sungai Limau ka pulang basamo, koto sadunia ka pulang basamo.